Chak tumang lam kapaklang abangke, oh, alangtum talks kachingkidam ke labangke, pini contract a-bill kelong aphansi kachingkidam pu rong. Tame ahokpet khala kali. Pini ladak Nilip along kechengsi rat ameipi pado aphuthak nangli. Laso abangke longle phelang lapen chenglo council along kechok kechokche kele kelele lahai kadokave aphuthak abang kachesong abangke lake ningkan hini kethom si plengroklo kachesong. The non jasemet pen laso luk sodak dolo kachesong longle phelang pen kaoso sorkar mena batai isi hini nanghanglo tame la sorkar pen nanghang achingkida konane kepleng dolo nai keplengple dolo. Konane kechok dolo, konane kechokche dolo tame kechokche lapen keplengple abangsi ong mena. Lasi halaso abang kapangkre kapanglen pulo tangte ilitum kachesong lapen kapatirpi halaso abang ako akenangsot do lapen anparta me ilitum abangke non ta chesik mek-et si kedo kachesong akenangsot pulote jada apor me kachesong aphan ke Nilip Nihang pen chenglo havar ingkoi ra throk a-Karbi arat atum ke non ta kachesong aphan abangke chesik mek-et si kedo. Halaso abangke jasemet pen sorkar aphan abangke kethanlo kapachinilo lapen rat atum angbong ta kachingki kachethan abang apadolo. Laso kachesong keham kali, laso kachesong lake jasemetpi abangke sorkar atum pini klempo pulo, isi hini klemlo, keklemlo tame keklemkle si ong mena. Keklemkle si ong mena, lasi halaso apotsi pini laso abang plengple tik chokche tik abangke labangke lapusi arnisi hejong me borjan dolo pini dak Nilip dak Chokihola dolo, lason thotsi kevangji lang arni ke lapusi kachesong angdeng ponbompo lapen laso angbong ta jongsi mo angkung kiti lapen kachobai tame lapen jasemet nang kapanglen ta jongsi nani jongsi kapangkre theklong pule kachesong kapatirpi kapangdang pon aphan abang hala abangke thirthipji lapen halaso kachesong angdeng lo pine Karbi Anglong koso angdeng lo ngoman pen hala ke apor si thanpo. Non kedang nang pulote ongdung atum abangke chiklo jon pleng-etlo. Non angton plengpet lang. Chiklo jon ni pleng-etlo, pini plengpet lang pu mane atum ke aning kipi atum dolo, mane kechokche dei pu atum dolo, ko mane kachesong pini, konane kechesong ta levelo netum kachesong nangdundelo pu atum dolo te amutpi abangke pini chiklo jon pini ephong phong ni kachesong alongsi nangcheklang chot. Ta amutpi laso kachesong pini ningkan hini kethom aphrang pen nangcheng. Nane bangkep tochom, nane bangkre pregrang, bangkre pho tochom, nane bangkoi tochom. Lapu lok pini dini dak ningkan kethom nangpleng kaikai laso kachesong. La non ningkan kethom nangpleng kaikai non bang laso hur chodut laso kachesong. La non ephong nang itum abang cheklang soisoi pen laso pensi itum abang ton chun edi halang lilang. Ephrang kevangji lang kachesong kapangdang pon nangji halaso angdeng abang ta heloving lang lapen kachesong pon ni kapangdang pon nang pa ason dopik lang lapen lapu akelak lapuson akechesong alomso kachesong mesi kechok kechok deri kechun deri pu hala abangke lapu abang ka laso kamatha abang chokche lapen kachesong jongsi kangtonlo, kachesong jongsi kelaklo lapen kachesong kehamlo pulote a-Karbi akhei si kevirlo lapen kejutlo. Lasi halaso abangke pini dak Nilip along tame, pini dak arnisi dak Soriho dak Hanjanglangso along, dak ladak Silonijan along, ladak pen chenglok dak Nilip along dak konane konane abang keche kebe atum nane Muslim atum konane kaprek prek akhei atum abangke ladak pupo longle nangcherai, nangchejok bor-i kevang bor-i hala dak penang an lapuson dolo. Nane ke longle nangcherai bor-i, nane ke nangkedo nang, nangkedo nangkethak bor-i, lapuson penang an dolo. Lasi halaso apot abangsi jasemet pen dak Nilip arat pen isi kachingki kachethan kachingvai pon abangsi labang pedo ponlo. Akenangsot pulote Nilip arat atum ta chesik mek-et si dolo, kachesonglo pulote havar ingkoi ra throk arat kethur ason dak Nilip arat ta kachesong abang laso atengsi thur ponpo, arjap ponpo, lapen dak adung arai, nasi longle kacherai ma, Nilip arat kopi kesung ma hala dak do-an tame, isipet, isivet akarjap, isivet kachesong, isivet asi angtong si man ponpo pusi, halaso abang cheparai ponlo, halaso atengsi kachingki kachethan abang labang pado ponlo, lasi laso atengsi dam pon-ik bompo, hala lo. Dosa nangliphan arjulang, ladak nangli ningjelo setame nangliphan arjulang. PGR, VGR aphuthak ko-an angdeng si non chesong pon bomlo ma, mate mo pen nangtum meithai along paklang ponlo, nangtum case kipi tahai alo pu labangso alam klardak nangthan tha. Amutpi abangke, laso aphrang abangke council atum kipupu abangke o High Court case do pu. High Court case do pusi nung eviction klem un-e. High Court case dokok pusi lason klem un-e pu. Non abangke High Court pen a-case haithu-etlo. High Court ke case jutkoklo pule non ke council atum ta non ke High Court atum case dokoklo pu ningje thai avelo. Halaso abang ta ahokpet konane ke itum kachesong ajoine si pini chun ponlo laso abang ta. Volongkomji along pini punon punon ta ke itum ke kechun theklong la Phelangpi along isi hini konat ma halaso keklem kedam abang ta nani kachesik pon keklem kedam pon kapangdang ponji aphan ke hala itum theklong. Tame chokchelang emek hini theklongle. Lasi halaso abang ning samselang. Lasi choktak non kachesong ajoine pen ke ningkan phlikep phokep keplengple kechunche ahormu ta isi hini aso aso tame itum thek ponlonglo mane angthek abang. Tame lapu nat kechokchelang. Lasi halaso aphan abangsi pini PGR, VGR pini laso kachesong ke pini PGR, VGR apharman chot kali, Volongkomji apharman chot kali, Uttar Borbil VGR apharman chot kali, dak Nilip apharman chot kali. Kachesong pulote lake Karbi Anglong angkangpi non ningkan throksi kep ra phli mate han 1951 pen council nanglonglo pen Karbi Anglong along kechokche ason do-an aphansi kachesong. Pini ajak atum abang pu penang pherangke atum nane lam akechokche kapangdak lapuson dokok. Haladak state government pen talks ahut land alienation bill Conduct of Election Bill itum reng-angjang chesongdet pen halaso Electoral Roll Bill halahai ajak aron halahai a bill abang non anta state government along ningkan pho throk ningkan kep plengrok non anta chingtonkok. Non anta halaso abang non anta nangluledet. Halaso pusi ahokpet ke itum nangke haladak la land ajak file bill amukha ta kachingvai. Non ladak abangke ajak atum abang lam kapaklang abangke, oh, alangtum talks kachingkidam ke labangke pini contract a bill kelong aphansi kachingkidam pu rong. Tame ahokpet ke hala kali. Land Alienation Bill tang ahok pini Conduct of Election Bill tang kaprek kaprek council aron kaselam halaso aron halaso bill abang chingthanglok pusi lahai ta dolo, longle phelang alam ta dolo, trading license alam ta dolo, ladak illegal encroachers mate lahai kaprek kaprek PGR, VGR pen chenglok, dak kaprek departmental land, government lahai kadokave angton amutpi abang pini arni an ningkan phlikep phokep council chokche, council nanglonglo pen ke Karbi Anglong along kechokche ason do-ansi aborsi kangpu. Aborsi kangpursi hadaksi isi isi kechokche. Lasi ningkan throksi kep kechokche pusi ilitum kapachok edi puke halaso abang konane ke itum abang ta konane ke kachesong abang ning dingchet nangji. Apotsi non alanglitum keklem kapangkre kapangkre. Non Assam alangtum pulo assembly election, assembly election na council election nanglephitpo. Lapen ko MP election nanglephitpo. Lasi halaso abang ke amutpi abang ke ekeng nangkok ke ephan baduta. Ekeng nangkok ke. Sitame hala ta kali kache